tak richtig to my deptomy po nich. Tak richtig one dali tutaj we tej ziemi są. A co zostało po tym cmentarzu? Witajcie we kolejnym filmie ze cyklu Mikrorajzy po mieście Chorzów. Ostatnio gadaliśmy o katolikach, tak genau o rzymskokatolickim kościele pod wezwaniem świętego Antoniczka. Genau mocie go za mną. A dzisiaj porozprawiamy się o Żydach. W lutym roku 2023 robiłem cykl 3 filmów o dzisiejszym mieście Chorzów. O Królewskiej Hucie, Hucie Bismarka, to je o Hajdukach, o Chorzowie, jako też o Maciejkowicach. Niedawno przekludziliśmy się do Królewskiej Huty, na Klipzowiec, tak genau, i skuli tego bliżej pokazuje wam to miasto. Tak samo jak to robiłem kejżech kwaterowo we Łaziskach. Tam okrąg głównego filmu zrobiłem jeszcze 7 inkszych. We tych filmach ze Chorzowa pokazuje to, co nie zmieściło się we tamtych 3, jako też rozwijam tematy, o których wspomniał żech ino krótko. Co tydzień genau o 6 na wieczór w piątek nowe tajliki. Abonirujcie kanał, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, dajcie pszajka, komentarz, roztopierzajcie ten film, dajcie też nowy knefel, wybij. 3 lata do zadku, kejżech majstrował te główne filmy o dzisiejszym mieście Chorzów, nic o Żydach żech nie wspominał. No, z kuli tego, co nie byli oni jakąś wielką mniejszością we mieście, maksymalnie było ich 4%. No, w porównaniu ze Gliwicami to je mało. Kuknijcie się do filmów o Gliwicach, do tego filmu o Gliwicach, o Żydach, to je 3 tajlik, całko serio, i tam genau godą o gliwickich Żydach, no ale też o górnośląskich Żydach, bo są my we Muzeum Górnośląskich Żydów, co by spokopić ten całki żydowski łon na Górnym Śląsku. No ale Żydzi tutaj we Królewskiej Hucie, we Königshütte mieli synagoga, szkoła i cmentarz. No i o tym sobie dzisiaj porozprawiamy. Pod koniec XVIII stulecia we okolicach dziedziny Chorzów odnotowują pierwszych Żydów. Nie ma jeszcze Królewskiej Huty, no postowo, genau pod koniec XVIII stulecia, bo w roku 1797. No ale huta, osada nie skorzy. Ta huta odewrzyli w roku 1802, a w roku 1829 we Königshütte odnotowują pierwszych Żydów. No tak się to wtedy mianuje. To są pruskie czasy, toż niemieckie miano. A dopiero w roku 1934 miasto Królewska Huta dokuplowali do dziedziny Chorzów. Mamy rok 1860, no i tutaj we Königshütte je kole 600 Żydów. Nie skorzej 11 lipnia roku 1868 Königshütte, ta osada, co wyrosła przy hucie, otrzymuje miejski zakon. Żydy podlegają kahałowi bytomskiemu we Beuthen. No a kiedy Königshütte uzyskało miejski zakon, to dokuplowali okoliczne gminy, albo całkie, albo też częściowo. No i między innymi Górne Łagiewniki. Kaj była już synagogalna gmina. No i z kuli tego Königshütte stał się siedzibą żydowskiej gminy jako miasto. Genau 11 listopada roku 1918 kończy się I światowa wojna. Żydy wiernie biją się za swój Vaterland. Biją się we armii Kajzra. Giną, czego wyrazem są dynkmale na żydowskich cmentarzach we Gliwicach, we Bielsku. No a potem tutaj przychodzi śląsko-domowo wojna. 3 polskie powstania na Górnym Śląsku, 19, 20, 21. No i absztimuk 20 marca roku 1921. Jak Żydy welują? No, Niemcy. Oni są proniemieccy we większości. 74,5% personów, prawie 32 tauzyny tutaj we Königshütte welowało Niemcy. Większość Żydów uciekło za granicę, no bo Bytom, Beuthen postowo we Niemcach, we Weimarskiej Republice, a tutaj Königshütte stało się królewską hutą i trafio do
Rzeczpospolitej w ramach autonomicznego śląskiego województwa. Żydów tutaj jest mało, toż przyjeżdżają Żydy ze byłej kongresówki, głównie ze Dąbrowskiego Zagłębio, no ale też ze inkszych placów z Polski, z Zabrnicy, za Przemszy. No i mamy napięcia między tymi niemieckimi, śląskimi niemieckimi, śląsko-niemieckimi, a polskimi Żydami. Polskie Żydy są takie ortodoksyjne. Tutaj tej ortodoksyjności takiej nie ma. No i śląskie Żydy boli się też wzrostu propolskich tendencyjów, jako też zagrożenia z kolei wzrostu ekonomicznej konkurencyjności we geschäftach. Ja. Po tym, kiedy ten kąsek Górnego Śląska w roku 1922 dokuplowali do Polskiej Rzeczpospolitej, no to przyjeżdżały tutaj, tak jak Czech powiedział, Żydy ze Polski. Tutaj do Królewskiej Huty też. No i Czech powiedział, byli ortodoksyjni, no ale w czym się to też przejawiało okrom poglądów? No, wyglądali inaczej niż ci ze Śląska. Żydy ze Polski mieli długie brody, pejsy, nosili huty albo jakieś inne charakterystyczne mycki, długie czarne mantle. Żydy, no i posługiwali się polską gotką albo jidysz. A te Żydy niemieckie, śląskie, śląsko-niemieckie gadały głównie po niemiecku. No we jidysz też się zdarzało, szajbnijcie, jeśli mam recht. Żydy, tutaj te śląskie Żydy, co my gadali też we Muzeum Górnośląskich Żydów, to byli Niemcy, Ślązoki, konfesji mojżeszowej, ja? A te z Polski nie byli tak zasymilowani. Niemieckie Żydy były zeuropeicyzowane i po wyglądzie też to tak wyglądało. Z kolei tego, co polskich Żydów było tutaj więcej po roku 1922, dochodziło do tych tarć, co to Żech powiedział. No i w końcu w październiku roku 1924 polskie Żydy przejęły gmina, co tak pierwej polskie Żydy nie założyły. No i z kolei tego wiele tych autochtonicznych Żydów, tak by mogli powiedzieć, citła. Jeszcze więcej ich citło, przestali chodzić na nabożeństwa. Sumy przy ulicy Wolności, pierwej Kaiserstraße. Kaj stanęła pierwsza synagoga. No, tutaj kaj przy tej ulicy była ona drzewiana, a kaj stanęła druga synagoga, ta docelowo, no genau tutaj za mną przy Kaiserstraße. Genau tutaj kaj mamy dzisiaj ING Bank Śląski, pierwej budynek McDonald'sa i budynek z połem, delikatesy centrum, ten geschäft. W roku 1875 Benno Gretschel zaprojektował synagogę w neoromańskim sznicie z elementami mauretańskimi, z arkadami, żeliwnymi kolonami, zdobieniami. W sumie genau na równoległej ulicy od Wolności, dzisiaj Kazimierza Wielkiego, kiedyś Hauptmannstraße, albo też w jednym okresie Schimmelfennig-Straße. Szajmijcie, kiedy było tak, kiedy tak. No i tutaj, byśmy powiedzieli, od zadku był główny wchód do tej synagogi. Tutaj też była żydowska szkoła. A od Kaiserstraße, to co Żech pokazował, był wchód dla rabina i dla żydowskiej starszyzny. Krótko ulica, co leciała w Richtungu Bahnhofa, zamianowali Synagogenstraße. Po roku 1897 Bahnhofstraße, no a dzisiaj dworcowo. Tutaj mieliśmy bok synagogi. Na dole były 402 place w bankach dla hopów, a na wierchu
w Emporach też analogicznie 402 place w bankach dla babów. Baby nie musiały uczestniczyć w nabożeństwach, podobnie je we islamie, no ale mogły. Czemu z tego pięknego chrumu nic się nie ostało? No bo w roku 1939 napoczęła się II światowa wojna, no i te place przejęły Niemcy. No i pod koniec tegoż roku nazistowski rozkierunek spolił ta synagoga, no a we 40 kazał miejscowym Żydom rozebrać to, co zostało. Większość Żydów stąd, niemieckie nazisty, wygzuły do górniczej Dąbrowy. No a na placu, kaj była synagoga, zmajstrowali zbiornik przeciw goraniu. Ja? No, 15 czerwca roku 1940 Żydów ze Królewskiej Huty, ze Königshütte, tak richtig już wtedy, wygzuli do Olkusza, jako też do Jaworzna, no a w końcu stamtąd trafili oni do koncentracyjnego lagru Auschwitz-Birkenau. Zaśmy są na ulicy Kazimierza Hauptmannstraße. Wspominał, że wam o szkole, genau tutaj ona była, kaj dzisiaj mamy sanepid. Ja, no a okrom szkoły były tutaj jeszcze biura gminy, jako też jadka, czyli rytualno rzeźnia, a dryny na placu był rytualny badyhaus, czyli mykwa. Królewska Huta Chorzów po II światowej wojnie zaś przypod Polsce. No i zaś przybyły tutaj Żydy ze Polski. Pierwej mieli swoja kongregacja, no ale nie skorzej przynależeli już do katowskiej kongregacji. No i tutaj, kaj była synagoga, powstał Parkplac, a nie skorzej Tork, no a potem te geszeftowe centrum Hutnik, tak to zamianowali, no i McDonald's przy niemu, a dzisiaj mamy tutaj ING. Wiecie już, kaj była synagoga, kaj była szkoła, mykwa i insze łuny, a kaj był cmentarz. No genau tutaj. Cmentarz założyli w roku 1862 na skraju miejscowości, na południowym kraju, poza placem do kwaterowania. Powinniśmy powiedzieć Kirkut. No nie, ze Tomaszem Świerczkiem w tajliku o Wodzisławiu godomy, on go do co Kirkut to dla Żydów je gorszące miano. Ono to jest takie zniekształcone od Kirchhof, a Kirchhof, no po śląsku powinniśmy tak powiedzieć, no ale Kircha to jest kościół, no Kircha może być ino chrześcijańsko. Żydy mają bożnica, synagoga, toż nie Kirchhof, toż nie Kirkut, a cmentarz albo Friedhof. Rok 1862. I cmentarz powstał przy ulicy Krzywej. Dzisiaj Krzywej, pierwej Ziegelstraße, nie skorzej Zittenstraße, no i miał kształt wydłużonego prostokąta. Powiększany był, wiemy to ze analizy landkarty ze lat 1890-1941. Cmentarz osiągnął powierzchnię 8000 metrów kwadratowych i ciągnął się fort aż do dzisiejszej ulicy Kilińskiego, prawie do dzisiejszej ulicy Kilińskiego, do Szemstrasse. Tak kiedyś mianowała się ta ulica. Brama była tutaj, przy dzisiejszej ulicy Krzywej 18. A przy tej bramie był przedpogrzebowy dom
zniesiony w roku 1898 i do roku 1949 kwaterowała tam żydowsko-familia. Toż nie wszystkie Żydy były wygzute ze miasta. Po II światowej wojnie w latach 1945-54 dali były to puchówki, ponoć 24 nawet. Nieskorzi miejsko-narodowo Rada postanowiła zlikwidować cmentarz. Potem sąd przeniósł własność tego Friedhofa ze miasta na Skarb Państwa. W roku 1964 rozwalili przedpogrzebowy dom, a w 1972 ostatecznie zapadła decyzja o likwidacji tego cmentarza. Ostateczny kres Friedhofa to rok 1973. Od 15 lutego do 3 marca tegoż roku napoczęli likwidować macewy, cmentarz. 32 ciała, szczątki, kostery przenieśli do Bytomia. Też mi majstrowali całki cyglu o Bytomiu, proszę was, i też są my na żydowskim cmentarzu. No a co ze pozostałymi? 400 ton gruzu ze tych macew zlikwidowali, wywieźli, no i kaś ten gruz dzisiaj je. Wszystko pod pretekstem budowy szkoły i przedszkola, co nie powstały. Powstał park pod kasztanami, a co ze pozostałymi ciałami, kosterami, szczątkami, tak richtig to my deptomy po nich. Tak richtig one dali tutaj we tej ziemi są. A co zostało po tym cmentarzu? Mury. Cmentarne mury, które do nas dzisiaj gadają. I tak ostatecznie Poloki dokonały zagłady tego, co tu było. Zagłady Holokaustu naszej erbowizny. To, czego nie udało się zrobić Niemcom, dokończyły Poloki. Ludzie jednakoż nie zapomnieli o swojej erbowiźnie. Ja tutaj, mieszkańcy Królewskiej Huty, Chorzowa, Hajduk, nie zapomnieli o tym. I 25 października 2006 roku po wieloletnich staraniach Stowarzyszenia Miłośników Chorzowa we współpracy ze porozumieniem ze gminą wyznaniową żydowską w Katowicach stanęły te tablice. Rok 2006, no 20 lat w październiku minie. Tabule, co przypominają macewy, których tutaj były kiedyś setki. Granitowe tabule. No i mamy tutaj szrajbunek po hebrajsku. El Male Rahamim. To jest Boże fol miłosierdzio. No i potem po polsku szrajbunek. Boże miłosierny. Dla upamiętnienia społeczności żydowskiej Chorzowa, mieszkańcy miasta, 2006 rok. Już raz ktoś ponoć obalił te tabule. Mam nadzieję, że już się to nie zdarzy. Mamy tutaj sztuczne blumy, mamy kercki, choć tak richtig na żydowskich placach kercek być nie powinno, bo Żydy dawały na swoje macewy kamienie. No tutaj mamy kaszczany, pod kaszczanami wariacje na temat kamieni. Ja, no ale już też na takich fungujących żydowskich Friedhofach widział Kiercki. I zaś są my na Kaiserstraße.
100 metrów od byłej synagogi. Co tutaj mamy? Byłe kino Panorama. No ale nie z kulitego my tutaj przyszli. No trochę z kulitego, no bo tutaj mamy tabula. Z kulitej tabule my tu przyszli. Mało kto wie, co tutaj w Königshütte w roku 1906, genau 24 grudnia, narodził się Franz Waxman, wybitny kompozytor muzyki filmowej, dwukrotny zdobywca Oscarów. O jednym wielkim z Königshütte Kurcie Alderze godali już, no ale w tym głównym filmie nie godą, że o nim, o Franzu Waxmanie. Narodził się przy dzisiejszej ulicy Stalmacha. Okrom tej tabule mamy jeszcze ulica jego miana, Franza Waxmana, ja genau. On wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, do okupowanych amerykańskich sztatów, po tym, kiedy nazisty doszły do reskirowania w Niemcach z kuli antyżydowskich nastrojów. Był pobity też. No i w tej Ameryce jego kariera eksplodowała. Umrzył tam w roku 1967, genau w Los Angeles. A czemu o nim wspominamy? No bo był to Żyd, i to jest jedyny Żyd upamiętniony ze miana w Królewskiej Hucie. Z oca, co Królewsko Huta Chorzów dzisiaj oddawał z oca swoim wielkim Waxmanowi, Alderowi Waxman. On się narodził bez HS, Waxmania, potem pomienił swoje familijne miano bez X, Waxman. Tutaj, kiedy my napoczynali, tutaj też zakończymy. Jedną funkcję ponoć na YouTubie, kiedy docie przajka i przewiniecie, to jest taką funkcją wybij. Ona pomaga małym twórcom zdobywać nowe zasięgi, zdobywać większe zasięgi nowych widzów. Proszę was, kliknijcie w ten knefel, dajcie komentarz, wszystko, abonirujcie mnie, to, że godą. Proszę, co by te filmy docierały do jak najwięcej personów. No i tutaj też we Królewskiej Hucie przede wszystkim, bo to są filmy dedykowane do wszystkich, też nie ino dla Ślązoków, no ale przede wszystkim chyba do tych, co tutaj kwaterują. A my widzimy się za tydzień zaś z Königshütte, a ja idę już do domu i już cima je po 4:30. Jak daleko mam do domu? 1,5 minuty piechty. Często chodzę po tym parku, po tym byłym cmentarzu. Idę do domu. A kwateruję na Klimzowcu. Szajbnijcie, eli ten park, ten były cmentarz, to jeszcze jest Klimzowiec, albo już nie ma Klimzowiec.